Wunpawng Mungdaw Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba masat 20 dap nawng dap dung ginra, Lawa makau Hkum Sai Yang Lup Wa kawng mayan kaw, Oktoba shata 11 ya jahpawt, hkying 9 chyen aten daram hta, dai ginra de shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Dai Myen hpyen gumshem hpung ni gaw jahpawt hkying 9 manit 10 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 298 dap kaw nna, hpyen mawdaw 38 hte shamu shamawt hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat gala byin ai re lam na chye lu ai. Dai hpang hkying 10 manit 15 aten daram hta mung, dai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe sha Lawa hkran maga Sai Ling Hka makau kaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai lam mung nga ai re hpe nan chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni matut nna shamu shamawt yu wa ai majaw, Kawa Pang mayan kaw KIA hpyen hpung ni numdaw kalang bai hkap shingla dat nna, lahkawng maga gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Dai hpang Myen hpyen gumshem dap ni Kawa Pang mayan hta laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni nga ai rai nna, KIA masat 11 dap dung ginra, Dumbung hte Maran Kahtawng lapran tawa shadaw nga ai makau kaw mung dai jahpawt, hkying 10 manit 20 aten daram hta, dai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe sha, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat nna gasat poi byin ai lam, shawng lam na lit nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA masat 3 dap ba masat 15 dap nawng dap dung ginra kata, Alen Kawng shingdu maga, Awng Lawng Pa Hkauna Pa maga de, Oktoba shata 10 ya shana hkying 9 manit 20 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 437 ni 60 mama ngu maram lu ai, laknak kaba 10 lang jan gap bang ai lam nga ai rai nna, Hkalaya 237 dap ni mung, Da Sai Kawn Hkuli Na Lai mare makau, Hkauna Pa maga de, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni gap bang ai lam na chye lu ai.